oota , ma ei saa aru tegelikult sellest , kuidas sa ikka nagu elus oled selle asjanduse kõrval , sest eelmine kord , kui me üritasime lähedale minna sellele , siis me oli lihtsalt nagu plaks ja me olime nagu läbi omadega . No ma ei tea siin, kui sa ise tuled. No, ma peaks saama ikkagi vast ambitsiooni. Aga nagu Väga-väga imelik . oota, Oota , aga mitu korda te seda kontrollimas käisite? Koos, ma mõtlen. koos või ? Jah. Koos ainult ühe korra . Aga sina aga üksi te ei aga ei , käinud? aga tema ütles mulle , et ta käis veel mitu korda pärast ka . Aha, no olgu. et me alustasime mõningaid episoode niimoodi , et ta tuli lihtsalt , et ma käisin kontrollimas , sain ikkagi vastu hambaid . Mis tähendab, et ta võis valetada muidugi. ja muidugi jah . oota , aga see . ühesõnaga , nagu ma praegu õigesti aru saan , siis tol hetkel , kui me siia sisse saame , siis meil on täielik võimalus saada koju lihtsalt . Ma ei tea, sest et see paber nagu ütleb seda, et see on olümpiabaas. see , Jah. selline . Jah, aga ma ei tea, kas ma ei julge lõhkuda seda millegipärast. Ma nagu kardan natuke. Mul on pulki , kas sul kivi on , kui sul kivi oleks , siis Ma okei võtan siit. okay. Siis ma saan nüüd teha lihtsalt leveri ja me Ja saame siis. vaadata sinna sisse . Jah, võta viska kivi. mulle üks . Võtan üks natuke veel. Nii Sellest peaks piisama. lever Jah. ja ops . ja see ongi nagu . kas sulle nagu ei tundu , et see on nagu liiga lihtne praegu lihtsalt ? rahulikult . tulge jalutage sisse . noh . Mitte midagi, siit ei tekki. no aga kui nii eelmise hooaja lõpus me hüppasime selle piikoni peale , eks ole . ja siis me tõusime õhku . Jah. Oota. ei , ta ei , ei , mitte midagi , noh , Aga täielikult . meil oli soovitus, et võtame elevatori kaasa. Tuleb üles ära. kuule , aga pane elevatorisse peale . Ja ongi, ma mõtlen, et nii. ai , ja nüüd läks piikon kinni . Ja nagu see elevatori tööta ka. kuule , Jah. aga vaata , vaata seal üleval . vaata , seal üleval on täpselt siuke auk nagu , mis oleks elevatori jaoks , aga ei , oot-oot-oot , kui me kõrgemale paneme , siis ta ei tööta nagunii kohe kindlasti ju , sest üleval õhus ei paista nagu midagi olevat . ei , oot-oot-oot , ei , lõpeta ära . Mis on nüüd? Saad aru, me oleme praegu nii lähedal. jaa , aga sa tahad nagu , see on see tee , mille tänu läbi millele me saime koju ja läbi mille me tulime siia , sa kavatsed selle ära lõhkuda või ? sa lihtsalt nagu . Äkki see elevator peab olema allpool, äkki. kas need koordinaadid on täpselt selle majaka koordinaadid või ? Vaata. Nii, ma seisan nüüd siia. 358, 143. Täpselt need. täpselt need . Täpselt need. Kirjade järgi ma peaksin praegu olema olümpiabaasis justkui, sest kõrgust ei ole antud. no aga see ei ole loogiline , noh . nagu kogu selle aja on ikkagi kogu selle asja eesmärk on olnud Sten tuleb üks sisse. see majakas korda saada . mida sa ? on Nii. sul see majakas alles vähemalt või ? Ja see majakas on alles. Ma panen selle endale seljakotti. okei okay. Nii. Me läksime üles, eks? jah . Aga see... See ei... Märt . hallo . See pidi lihtsalt allpool olema. See pidigi olema siin asemel ja nüüd ma sain sinna alla. nii . Ja seal oli mingisugune tuba ja seal passis muru. muru . Muru. Ma nägin muru. okei okay. tähendab ei , ma ei tea , ma
ma lähen, ma ei Sten, sa tea. põimid kinni see praegu. Vabandust. Tähendab, näe, ma lihtsalt ainuke asi, ma nüüd teen nii, et ma olen siia ja nägemist. Sten, kuule, tead, mis mina arvan? Mina arvan seda, et tule sealt välja sellepärast, et siin saadakse kätte, kui sa oled siin samas augus. Ja ma arvan seda, et meil ei ole mõtet kuskile nagu põgeneda, kuskile ennast ära peita, sellepärast, et see on... Meid leitaks üles just kõik, kus kohas me oleme. Sest et ühel hetkel, kui olümpia maailma vallutab, siis olümpia tahab meid ju panna ilmselt tagasi vangi. Jah, aga ma rääkisin sulle sest eelmine kord, juba eelmisel korral, ma ei taha olla mingi kuradi kangelane. Ma tahan rahulikult, mul oli nii hea, ma sain mesilastega tegeleda ja ma sain nagu ehitada mingisuguseid ägedaid asju ja noh, okei, mis siis, et need ei olnud nagu otseselt sinuga koos, aga me tegime, meil oli nagu... Kaks asja. Kui meie ei ole kangelased, siis kes on? Ja teiseks, sa ei ole nende mesilastega just kõigi palju tegelenud tegelikult. Aja! Aga ma oleks võinud tegeleda edasi. No ei, muidugi, jah, mis asja ma vaidleme siin selles mõttes, et no, ma ei leia, et meil muidugi on nagu valikud praegu sellel. Lähme alla poole, lihtsalt lähme, vaatame korra lihtsalt sinna. Eks? No olgu peale. No tere tulemast Factory blokkide maailma, jah? Mm-hmm. Kiibistik, puhas lihtsalt. Jah, ma sõin purksi. Ma mulle ka. Nii. Nüüd, kas me lähme üles tagasi? Anna purksi. Sest, no. Kas me nüüd lähme üles tagasi pimedesse või me vaatame, mis siin on? No, relvad kätte, ma ei tea. Nii. Puhkeala. Uurimistöö. Eluruumid. Näe, ma ütlesin, ma nägin muru. Näed, see on muru. Aga miks? Sest et see on puhkeala. Aga kus kõik on? No, kui see on olümpiabaas, siis see peaks olema ilmselt keegi nagu peaks olema. Aga. Ja see on mingisuguse, kogu see muruala on nagu mingi klaasi taga, see oleks nagu isoleeritud vaata. See on lihtsalt on tehtud seina sisse nagu süvend, et saaks nagu vaadata muru. Olles maal. Mm-hmm. See on päris imelik. Ma ei tea. Neil on ilus parkett vähemalt. Jah, hästi, see on küll tore. Ja igal pool on see kiibistik maas lihtsalt. Tead, ma arvan, et kuna tegemist on informatsiooni saatvate ja vastuvõtvate blokkidega, nagu me juba aru saame vist praeguseks hetkeks, me võime võrdlemisi kindlalt seda väita. Siis ma väldin lihtsalt nende peal liikumist, ma arvan. Okei. Okay. Ma küll ei tea, miks see nagu... Saatame eluruume. Seal teisel pool tundub ka midagi olevat. Nii, kas üki kakke kumi nommi või? Ma ei tea, ma lähe... Üks, kaks, kolm, neli, viis, kuus, seitse, kaheksa voodit. 16 voodit või? 16. Teisel pool on ka. Ja siin on siis nagu mingid... Miks siin kappe ei ole? Ainult magala on. Huvitav. Kas sa oled juba mõistnud, kui väga ma siin ei taha olla või? Ja ma olen sest aru saanud. Oled, jah. Ja, nüüd kus ma näen 16 voodit, niimoodi üksise peale, et ma ei taha seda eriti olla. Aga, no. Ma ei tea. Ma ei tea, vahet ei ole. Selle mõttes, et me, ma arvan, et... Mis... Siin on süüa. Oh. Mis asja? Uurimisobjekt perivlest. Uurimisprotsess 100%. Tulemus, jook on ideaalne viis, kuidas agenti süsifisikutega varustada. Ootaga. See on nimelik sellepärast, et sina... Mina. Või noh, võlts sina yeah. Tegi ka perriblasti kodus meil. See on selles mõttes, see on väga-väga hea jook, nagu see on, täidab nagu kõhtu hästi ja hoiab kõhtu kaua täis ja kõike siukest ka veel, aga... Mm-hmm. Aga nagu...
Aga miks see siin on? Või nagu, mis siin nagu uurida on või mis nagu uurimisprotsess? See tähendab ikkagi seda, et seda on nagu pikemalt nagu et sellega on nagu pikemalt tegeletud ikkagi. Ja iseenesest tegelikult see on nagu no mõnes mõttes on see loogiline vaata, kui sa ütled, et võlts mina selle asjaga ka nagu tegeles. Nii. Et siis tegelikult äkki ta viiski lihtsalt seal uurimustööd läbi sinu juures ka. Ah, et sa arvad, et tema nagu uuriski kogu seda asja, nii öelda, seda jooki. Ja. Mõtles läbi nagu, kuidas seda teha, mis sellega teha ja siis nagu raporteeris siis nagu nii öelda siia või? Jah, või noh, ei olegi nagu rohkem vaja, kui teil oli factory block ja see tuba. No see tuli hiljem. See tuli hiljem. Siis võibolla ta saades andmed ka hiljem. No ma ei tea, selle mõttes, et mis siin... Tead, noh, okei, hetke lihtsalt, et oluline on nüüd ka see, et noh, nüüd me oleme juba siin. Ja. Kui need blokid, mis siin maas on, saadavad informatsiooni, siis meie kohalolus siin ollakse teadlik. Ja. Nii et nüüd ma arvan, et nüüd me oleme praegusel hetkel sellises positsioonis, kus meil ei ole niikuinii valikud, me oleme juba siin. Nii et ma arvan, et kõige parem plaan oleks kogudanud nii palju informatsiooni kui võimalik. Ja siis vaadata, mis edasi saab ja võimalik, et siis nagu lahkuda siit võimalikult kiiresti. Mitte, et lähme näiteks ära praegu. Ei, no. Kõhe on. No kõhe on, kõhe. Aga siiamani ei ole juhtunud mitte midagi. Okei, okay, siis lähme edasi. Võibolla vaatame selle korrus ära ja siis mõtleme okay. edasi. Okei. Okei. See siis see on Ender Quarry. Siia see siis kaduski. Ja jällegi, sellega on läbi viidud mingi uurimisprotsess. Ideaalne vahend kaevandamiseks, kuna ei jäta maakoore sisse auke, kergendab agentide tööd ja ei jäta jälgi. Meil oli olukord, kus me saime ühel hetkel ekri agentide käest, saime kätte Ender Quarry. Jaa. Ja siis see kadus müstilisel kombel ära lihtsalt. Ja nüüd ma olen võrdlemisi kindel, et see ei kadunud lihtsalt ära. Kas see kadus kuskilt kastist ära lihtsalt? Ei, see kadus. Ma olen enam kui veendunud, et see oli võltsina Kreios kahe käes. Aha. Enne. No jah, siis ta võibolla saates selle ära. Siis ei, ja kui panna nüüd kokku selle Periblasti mõte ja nüüd selle Ender Quarry mõte, siis ma arvan, et see on võrdlemisi kindel, et ta on lihtsalt saatnud selle siia. Olümpiasse nii öelda nagu uurimiseks. Mind hirmutab see ka muidugi, et ei jäta jälgi, mis tähendab seda, et võibolla seda on juba kasutatakse. Jah. Ja me ei tea sellest. Nii, mis siin on? Noh, tere. Oo. Mm-hmm. See on järgmine asi, mille me leidsime. Me leidsime selle ekre baasist, ma hävitasin selle ära ja siis Kreios 2 ehitas selle uuesti valmis. Eks, no, mis seletab seda, et uurimisprotsess on 100% ja tulemus on, et turvise modulaarsus on ideaalne, et luua erinevad versioone erinevatele agentidele. Turvis läheb mass tootmisele. No siis ongi see, et Kreios 2 lihtsalt tuimalt söötis informatsiooni ette olümpiasse. Uuris ise äär välja need asjad minu, no, tänu minu abile põhimõtteliselt. Sest ma ju ei teadnud, et ma aitan nagu olümpiad. Ma arvasin, et me oleme koos sinuga. Mm-hmm. Et ühesõnaga telite, et tegelikult justkui mõlemad agendid ainult, et sina ei teadnud, et sa olümpiad niimoodi aitad. Jah. Sest miks ma peaksin? Ja kui sa nüüd vaatad, sa näed, et iga see uurimuse asi on ühendatud sellesse süsteemi. Sellesse kiibistiku, jah. Mm-hmm. Nii, ma nüüd ei tea, kas me lähme ära või lähme edasi, sest et siin on... No ühesõnaga, kordame kiiresti üle, mis informatsiooni siit nüüd saanud oleme? Siit me oleme saanud nüüd seda informatsiooni, et Olympia on leidnud mingisuguse toidu ideaalse tänu võlts minule. Tänu võlts minule on ta leidnud viisi, kuidas saata ressursse maasest ette. Ja ideaalse turvise vist. Toit, ressursid ja varustus. Ja, nagu
Kas sinu kvantum suut tegelikult ei ole parem või? On küll, aga ta on kallim. Ta on kallim ja Mass see tootmisega suhtes on see on targem. Ja. Ja seda ja siin saab nagu rohkem asju nagu nii-öelda teha nii-öelda. Eriti kui sa Powerfisti juurde teed, siis ta on nagu versatiilsem. Mitmekülgsem ja parem. Mitmekülgsem just jah. Ja. Nii, kas nüüd siis lihtsalt okei. Nii. Veel tube. Ma lihtsalt, ma nagu ei... Nii, okei, okei, kui meil on nii. Nii, tule vaata siia. Järgmine asi, mis jällegi, mis meie teinud oleme. Uurimisobjekt Auster. Uurimisprotsess 100% tulemus Auster toodab pärleid, mida saab levi maagia võimendada. Ebavajalik. Ebavajalik. See tähendab seda, et see on... Aha. Et see ei huvita põhimõtteliselt olümpiat, nagu see asi. Aga nad on uurimisse selle ikka võtnud või noh. Greius 2 on selle uurimisse ikkagi võtnud, saatud informatsiooni siia ja olümpia on siis öelnud, et see on noh, mõtetu. Mm-hmm. Aga noh, vaata asja sellest küljest, et nad isegi ei võta pärlid ära, neil ei ole süsteemi. Jah, seda küll, jah. Ebavajalik. Nii, mis siin on? Uurimisobjekt maagiline raamat. Täiesti lõpno. See on järgmine asi, mis me EKRE ühest baasist kätte saime. Uurimisobjekt. Tulemus. Raamat on kogu mahus maagiline. Raamatul omase maagia uurimine saab prioriteediks. Uurimise jätkamiseks on vaja orgaanilist uurijat. Mis see tähendab siis? Miks siis Greius 2 ei sobinud? Oot. Jätkamiseks on vaja... Samas me... No võib-olla... Aga võib-olla sobib. Oli... Võib-olla sobib. No me ei tea. Tal oli võib-olla on... sama... Tal oli teine missioon vaata samal ajal käsil võib-olla. Jah. Aga siin on võib-olla ka see võimalus, et igas ruumis on just kui... Võib-olla see on uurimuse kokkuvõtte, aga me ei tea, peale uurimus tehtud on vaata. Seda küll. Aga ja. Ma mõtlen, et see raamat siis on nagu saanud, see on järgmine asi, mis me leidsime nagu EKRE baasides, see on siis nagu järgmine, nagu see on nüüd mingisugune asi, mis olümpial on siis oluline. Praegusel hetkel siis toit, varustus, ressursid ja nüüd siis ka see maagiline raamat. Mm-hmm. Olgu. Ma ei tea, mul on selline tunne, et siin on mingisugune suur pilt kogu sellest asjast, millest me lihtsalt täiesti tuimalt mööda vaatame ja me lihtsalt ei saa aru praegu millestki. Siin on... Enderman. Siin on Enderman. Juhan! Ei... Ei, see ei ole Juhan. See vist ei ole. Okei. Okay. Nii. Verealtar. Uurimisprotsess 100%. Tulemus. Altar on maagiline ja kasutab kütusena verd. Tülikas. Ebavajalik. See on nüüd järgmine asi. Veel üks asi, millega Greius 2 tegeles. Kõik, mis me siia maani oleme leidnud, me oleme kokku puutunud nende asjadega. Mhm. Olgu. Jälle ebavajalik. Ja põhimõtteliselt selle kohta on siis ütelnud, jah, nagu ma aru saan olümpiat, et see on mõtetu. Ja siin loitsimislaud. No, see on lihtne, seda peaksid sina ka tundma. Ja, jah. Laud on läbinisti maagiline ning kasutegur on olematu. Ebavajalik. Kasutegur on olematu, mis mõttes? Ei ole ju. Sa saad ju enchantida oma relvi. Olümpia jaoks järelikult on. See on praegu huvitav asi, sest et siin on nüüd loitsimislaud on kasutu, verealtar on kasutu. Mis on mõlemad maagilised? Mis on mõlemad maagilised? Auster põhimõtteliselt. Mis on kasutu? Läbi maagi võimendada, ebavajalik. Mis on ainukene ka maagi? Ja, ainukene maagiline asi on see. Aga siin on ka, et see raamat just ka ei ole oluline, vaid raamatul oma see maagia uurimine saab prioriteediks. Et see on mingisugune tüüp maagiat siis, mis olümpia jaoks oluline on. Oota, mitte see ise. Sa rääkisid mulle sellest raamatust. See raamat transportis teise maailmasse. Teise maailma, jah. Okei. Okay. Oota. Oota, see...
Ühesõnaga oma see maagia, eks siis teistesse maailmatesse transportimise või liikumise võime on siis oluline või? Võib-olla. Okei, jätame selle asja meelde. No ja, ja ühesõnaga, nüüd ma järsku nagu ei taha ära minna, nüüd ma tahaks nagu rohkem nagu natukene teada, sellepärast, et siin on, mul on siuke tunne, et siin on nagu hästi palju ette toidetud informatsiooni kuidagi ja mingisugune kogu pilt on ikkagi täiesti arusaamatu, täiesti olematu ikka. Lähme siis edasi. No, jah. Nii. No, see on nagu natuke hirmsam. Siin on nagu mingi laud on siin põhimõtteliselt. Terminalid, eriagendid ja missioon Atlas. Siin on pool, siin pool on uks täiesti kinni. Ja seal pool on missioon Atlas. Kas missioon Atlas mitte... Missioon Atlas oligi see... Mis ohus oli? Mille pärast mind ära tapeti? Nii, missioon Atlas, me ei tea, vaatame. Meil on parooli vaja, mille ei ole parooli. No, Uranus, me ju teame ju. Ah, jää. Yeah. Uranus. See ei ole õige. Me ei saa hakata vist nüüd välja mõtlema seda parooli. Niimoodi. Suvaliselt. No, ma arvan, et saad, ma arvan, et sa võid olümpia panna lihtsalt. Ma arvan, et see, vaata, see missioon Atlas on nii tugevalt seotud nagu olümpiaga. See on nagu kõik, pane Kreios ka. Olümpia ei olnud, jah? No, et ma arvan, et see... Kreios. Jah. Kreios. Sest tema rääkis ei. Atlasest. No, aga jumal eest, aga siis Kronos, sellepärast need on kõik nagu nii tihedalt seotud nagu. Ei. No näed, töötab. Ei ole Taitse, on küll. No ma ütlen, see on selles mõttes, et Nad arvavad, et nad hoiavad nagu meid mingite paroolidega kinni, aga samas nad kasutavad nagu võrdlemisi loogilise asju, no, selles mõttes. Kas me saame sinna nagu, ma mõtlen, see ukseks kinni, kas me pärast välja ka saame või? See on küll päris hea küsimus. Kas üks meist peaks ikkaks üks välja jääma siis või? No, ma äkki jään siis välja või? Ei, ma arvan, et ma jään äkki ise see kord. Mul on parem armor, juhul kui keegi peaks tulema, vaata. Okei. Okay. Nii, ma lasen siit sisse kohe. Kronos, jah? Jah. Nii, palun. Nii. Räägi, mis seal on. Siin on nüüd, ma näen, minu ees on universumi mudel. Okei. Okay. Kui sa tuled ukse peale, siis... Jah, ma näen ka veits, jah. Universumi mudel. Ootas ma, üks universumi, mis sealt siis... No jah, siin on mudelina on lihtsalt toodud, et üks universum koosneb kolmest kihist, mis on siis End, Overworld ja Nether, saad aru? No ühesõnaga see, kus meie oleme ka olnud reaalselt. Ja. Nagu esimesel hooajal me olime ka nendes kohtadeseks ja nüüd noh, see me oleme ka käinud. Me oleme käinud Netheris, me oleme käinud Endis ja siis on see keskmine osa, mis on nagu see, kus me praegu oleme põhimõtteliselt. Vist? Dimensioon Nether, staatus, kolonisatsioon edukas. Mis asja? Dimensioon End, staatus, kolonisatsioon edukas. See tähendab seda, et Olympia on koloniseerinud. Ehk siis ta on kohal ka Endis ja Netheris või? Jah, sest et siin on klaasi taga on Nether portal ja End portal. Okei, no see tekitab küll suure turvatunde minus, või noh, ei tekita tegelikult, see oli nagu sõike nagu sarkastiline kommentaar. Mis seal on? Sinna ma ei näe enam. Vastus. Siin on vastus. Vastus millele? Missioon Atlas, leida viis reisida universumite vahel ning see järel need koloniseerida. Siis ongi väga selge, miks tal seda raamatut vaja läheb või miks see raamat tema jaoks nii oluline on, sest see raamat annab võimaluse liikuda teistesse dimensioonidesse. Siis see on aru saada, miks see talle huvi pakub ja siis täpselt samamoodi on ka aru saada, miks need austrid ja või noh, need pärlid ja mingid loitsimislaud ja verealter absoluutselt talle korda ei lähe või noh, olümpiale korda ei lähe. Sest et ja siin on siis olemas kirjutuslaud. Siis on olemas raamatu köitja
tindi sega ja üks kapp. Ja suur ekraan, mille peal on kirjutatud, et maagia uuringute staatus, teadvuse saatmine universumite vahel on siieni võimatu. Uurimustöö peab jätkuma. Oota, mille saatmine on võimatu? Teadvuse. Tähendab, teadvus, aga te käisite siis Kreios kahega ju teises maailmas. Jaa, ja seal on kõik ekre, lasin su välja. Ei ole vaja, ei veel mitte, sest et ma tahan vaadata, mis seal kappis ka on. Sellepärast, et jaa, aga me olime seal käinud, kui sinna olid kinni jäänud või lõksu jäänud kõik ekre agendid, kes olid seal ära surnud põhimõtteliselt. Või noh, need agendid, kes sellega nagu tegelesid. Aga ühesõnaga, seal olid inimesed, aga siin on nagu teadvuse saatmine, just kui nagu saadaks ainult teadvuse, mis on hästi kummaline. Aga ainult mõistuse põhimõtteliselt. Ma ei saa aru sellest absoluutselt. Sest noh, mina ja no, võltsina käisime seal. Tegelikult. Ma võtan kapist kaks mingit linkpanelit, ma võtan need kaasa, vaatan, et on veel midagi. Paberit on siin. No võtta kaasa, ma ei tea, noh, selles mõttes, et siia mani ei ole nagu keegi nagu takistanud meid otseselt, nii et ma võtan see, et need asjad kaasa. Sa võid mind siit välja lasta. See tähendab seda, et universumi mudel, see tähendab seda, et koloniseerida on olümpial õnnestunud siis Netheri end. Aga ja noh, see maapealne osa ka ilmselgelt. Jah, aga nad ei saa, nad tahavad siis koloniseerida teisi universumeid või, nagu veel. Ehk siis mitte ainult seda maailma, sest seda maailma nad juba kontrollivad tänu sellele, et nüüd ekre kadunud on. Mis tähendab seda, et see põhimõtteliselt see raamat viisti teise universumisse, kus olümpiad nagu ei ole justkui. Ja tänu sellele, et nad on uurinud, või noh, mina olen ka aidanud ja nad on uurinud siis erinevaid armorid, rüüsi, erinevaid toitusi, erinevaid ressursside saamismeetmeid, siis on võrdlemisi selge, et missioon Atlas ongi teistesse dimensioonidesse liikumine, et relvastatud liikumine, et koguda siis seal veel rohkem ressursse või? Ilmselt küll. Nii, ma ei tea. Aga nad ei ole jõudnud sinna veel, See on kindel, seda me saame ka aru. Ühesõnaga praegusel hetkel on olümpial midagi puudu veel, aga nüüd oleks vaja teada, mis asi see on. Võtta Kronos töötas, eks? Jaa, Kronos töötas. Eri agentide terminalis ei tööta. No, muidugi ei tööta. Proovi siis jälle Uranus. No, see on teine kord töötanud. Uranus. Ei, see ei tööta. Käi need tavalised asjad üle. No, Kreios, Koios, Kronos, Uranus, Olympia. Ei. Aga proovi nüüd Atlas. Atlas. Ei. Ei ole. Kuna tegemist on agentidega, siis ekre, äkki siis nende vastu nad ju sõdivad. Ei saa. Kas me peame huvitav leidma nagu selle jaoks mingi agendi või? Issand, kui me praegu Kreios kahe üles selle jaksime. Äkki see, võtta siin on mingi asi, äkki... Äkki seal peal on parool kirjas muidugi. Ei ole. Ma ei tea, otsime või kuskilt? Jah, no, nad kindlasti jätavad kuhugi vedelema selle ju. Lihtsalt, et näe, siis... siin on parool, palun, siis... võtke. Ma proovin mingid asju veel, okei, mine vaata ringi veits, kui sa julged. Okay. Ma proovin mingisuguseid suvalisi asju, noh, selles mõttes, et nagu mis on kuidagi olümpiaga seotud. Proovime siis olümpia. Proovin maagia. Jah, proovin. Proovin ka sõna universum. Jah. Turvis vaevalt, Ender Quarry vaevalt. Noh, ma võin Ender Quarry proovida kuidagi. Proovi Ender või End või midagi sellest. Kogu aeg vale parool, noh. Aga kui ma... Mis ma veel saan? Kas sa Kreios ja Koios proovisid mõlemad või? Jaa. Okay. Ma olen praegu puhke toas. Nii.
Ja ma leidsin käsitoe pealt ühe väga huvitava teksti. Proovi, jää sinna, kus oled, aga proovi AT1337. Ei tööta. Kas sa tegid väikse tähega või? Proovi suure tähega. Nagu A ja T mõlemad suure tähega. Ei, ainult A, sest et see oli suure tähega Kolm, seal peal kolmsada. ka. Ja, töötaski. Kusjuures töötaski. Olgu, kas lähen neile mina või? Ma ei tea, aus oleks vist vahetusega minna või? No, teeme nii. No ma arvan, et me peame jälle igaks juhuks vaata niimoodi tegema, et üks jääb siia. Okei, okay, nii. AT1337. Palun. Nii, ja räägi mulle, mida sina näed. Miks sa? Miks? Oot, ma... oot. Sten. Sten, ma kardan. Ma olen muidugi loll, nüüd on uks kinni ja nüüd me ei saa seda enam välja. Ma ei ma mida me mis a... seal on kõik mina siin ju. Ei See siin. on reaalselt, seal on kõik mina järjest kuni välja 19, seal on kõik mina ja teisel pool on lihtsalt Kõik sina. mina. Ja meil on ja siin peal on nimed ja numbrid. Koios, koio. Ja Kreios 2 on siit kadunud. See on see, kes mind ära tappis. Mis tähendab, et ta on kus iganes. Minu poolel on koios 2 alles, aga see tähendab siis, et nagu sinu nimi on nagu sinu nimi on Kreios siis ja minu nimi on koios või? Või? Jah. Yeah. Aga miks meil sellised nimed on? Ja miks, mis see asi, ma ei, mis asi siin all on, mis asi see on, kõik, ma ei, ei, ma ei taha, ei, no aga see on, ei, jah, Me ei saa siit ei. ära enam. Nii, siin on hea ja turvaline. Nii, ma ei näe, ma ei näe, ma ei kuule, ma ei näe, mis seal toimub, ma unustan selle kõik ära, lihtsalt rahulikult. Ma just ei näinud 20 versiooni iseendast, see on... Mul on selline tunne, et ainult üks viis on edasi minna. Sest et siin on üks lift ja ma näen siin, et Sinu... me vist kohtume kohe kellegagi. Mina näen siin ainult, et siin on kirjas nagu kron ja siin on kaks katkist paneeli, mis nagu ei tööta, näed või? Ja ma näen ka seda, jah. Aga mul on... miks nad ei tööta? Ma ei tea. Need on Kas siin kaks on... tükki, kron OS. Ja lift. Ja lift. Noh, võibolla me saame nüüd teada lõpuks siis, et miks on mind 19 tükki? Ja miks mind on 19 tükki? Ja miks on vaja koloniseerida teisi universumeid? Ja mis siin nagu kurat toimub? Oled sa valmis? Ma ei ole valmis, mina ka mitte. Aga me peame seda tegema. Mis meil muud üle jääb?